Пустыя пагаворкі стартавалі 8 гадоў таму як зона стасункаў аднадумцаў, людзей з нестандартным поглядам на сучасны арт-працэс, якія любяць тое, што прынята называць андэграундам. На пачатку на імпрэзу ў падмаскоўных лясах збіраліся па 300-500 чалавек. Аднак літаральна за некалькі гадоў закрытыя вечарыны трансфармаваліся ў велізарны фестываль. Выступіць на адной са сцэнаў «Пустых пагоркаў» хочуць шмат якія музыкі ды гурты. Любая команда вообще могла прислать свое промо. Вот, соответственно, отобрали 300, и, соответственно, по моей информации, где-то порядка 100 команд доехало, да, то есть остальные, собственно, либо развернулись назад, либо увязли, либо там застряли где-то в перипетиях, собственно, хлябь российских дорог, или, вернее, их отсутствие. Сёння, апроч незвычайнай музыкі, «Пустыя пагоркі» дораць сваім удзельнікам тэатральныя дзеі, феерыю ўтаймавання агню, фатаграфію і аўтарскае кіно, творы ўжытковага мастацтва. Усё незвыклае, цікавае, зробленае з адкрытасцю і жаданнем падзяліцца часцінкаю сябе з людзьмі, якім гэта на штосьці трэба. Але галоўнае — стасункі з людзьмі, якія здольныя цябе зразумець, якія чымсьці падобны да цябе, аднак іншыя. За час правядзення фестывалю тысячы пагоркаўцаў знаходзяць сяброў. Классная хиповская атмосфера. Мне очень нравится то, насколько тут чувствуется свобода людей, насколько просто даже, мне кажется, обычные люди из города становятся здесь не похожими на себя и просто приобщаются ко всей вот этой вот тусовке. Апошнім часам «Пустыя пагоркі» не тое каб выйшлі з артпадполля, але набылі значную папулярнасць. Фестываль штогод рабіўся ўсё больш масавым. З аднаго боку, добра. З іншага, як лічаць арганізатары, гэта крыху прыбівала тую першапачатковую атмасферу адкрытасці ды пазітыву, аднадушнасці і братэрства. Своеасаблівым фэйс-кантролем стала адмысловая лакацыя «Пустых пагоркаў 2009» Глухмень. На фестывальнай пляцоўкі, як выявілася, не надта проста трапіць. Шмат хто проста павярнуў назад. Ну, лично я знаю людей, которые приезжают издалека, то есть из Уфы, вот есть люди, есть у нас поляки приехали, музыканты там, вот, из Украины много людей приезжает, ну, то есть так, немножко отовсюду. У меня лично друзей из Молдавии приехали. Финляндия. Хельсинки. Как черепахи тут холмы? Хорошо. Ей нравится, она кушает. Она спит в спальнике. Спит? Кушает с холмов травку. Травка. Не бродит, да, по грязи. Не бродит, сцены не строит, не ищет потерявшихся артистов и прочих людей. Блинчики вкусные. Андрюша пешеход, ход, ход, Макубский матрас. В школе не учился, обманывать не научился, пионерские костры разжигать научился. Все мы панки, мы живем на ядерной свалке. Я романтику хочу дать, а ты что хочешь? Ну что ж, что хочешь? А ты хочешь мне какую-то рапалатку? Что такое? Хоть прикинулся, не знаю, там, да, я что хочу? Я себя почувствовал в своей среде. Вот, я вот тут вот уже укореняюсь, начинаю потихонечку пускать корни, вот, ножки мои французские. Шматлікія аматары нефармату, ад рознага мастацтва едуць сюды за тысячы кіламетраў. Падобна, яно таго вартае. Прынамсі, благіх водгукаў на фестываль з боку тых, хто там пражыў увесь час правядзення «Пустых пагоркаў», мы не пачулі. Зрэшты, у вас ёсць магчымасць спраўдзіць, як усё насамрэч. На лета фестываль абавязкова адбудзецца. Імпрэза заўжды адкрытая для наведнікаў.